Herkese merhaba. Türk Toraks Derneği YouTube kanalından yayınlanan Halk İçin Bilgilendirme programına hoş geldiniz. Ben Doktor Hüseyin Yıldırım, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugünkü konumuz ortaya çıktığında hastalarımızı ve yakınlarını telaşlandıran, paniğe yönelten hemoptizi, yani öksürmekle ağızdan kan gelmesi. Konuyla ilgili bizleri bilgilendirecek, tecrübelerini bizlere aktaracak değerli hocam Profesör Doktor Can Türk Taşçı. Değerli hocamız Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda çalışıyor. Değerli hocam, hoş geldiniz. Hüseyin Hocam, teşekkür ederim. Sağ olun, hoş bulduk. Ben de Türk Toraks Derneği'ne bize bu imkanı ve böyle bir platformu sunduğu için teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Hocam, bu hemoptizi nedir? Halkı korkutan bir şey, evet. Halkımızı biraz paniğe kapılan bir şey. Nedir hemoptizi? Evet hocam, hemoptizi kelime anlamına geldiğimiz zaman esasında hema ve ptizis iki kelimeden oluşan eski Yunanca'dan gelen bir kelime. Hema kan, ptizis de tükürme demek. Yani birleştirdiğimiz zaman esasında bildiğimiz kan tükürme anlamına geliyor. Tabii ki çok farklı durumlar var. Yine konuşuruz bunları. Ağızdan kan gelmesi ve kan tükürmeye kabaca hemoptizi diyoruz hocam. Değerli hocam, bu sık görülen bir şey midir? En sık sebepleri nelerdir? Evet hocam, şimdi birçok sebebi var. Yani ağızdan kan gelmesinin sebepleri arasında inanılmaz saydığımız zaman yüzlerce sebep bulabiliriz. Ancak en sık sebeplere geldiğimizde zatüre dediğimiz, yani bir akciğer enfeksiyonu, pnömoni dediğimiz, zatüre dediğimiz bir akciğer enfeksiyonu en sık sebepler arasında. Bir akciğere pıhtı atması, yani pulmoner emboli dediğimiz akciğere pıhtı atması bunların arasında yer almakta. Yine akciğerdeki damarsal bazı anormallikler, bu arter ven anormallikleri gibi dediğimiz bir anormalliklerin sonucunda ortaya çıkan bir kanamalar olabiliyor. Yine tüberküloz, yani verem hastalığında, tabii ki tüberküloz her verem hastasında olmayabilir ama böyle bir bulguyla bile hastalar, yani bir hemoptiziyle hastalar hastanelere gidebilmekte. Keza önemli bir hastalığımız akciğer kanseri bu şekilde ortaya çıkabilmekte. Her akciğer kanseri değil, ancak birçok akciğer kanserine de biz hemoptizi sayesinde tanı koyabiliyoruz. Çünkü bu şekilde hekime ulaşabiliyor hastalarımız. Bunun dışında akciğerdeki bazı enfeksiyonlar ileride bir apse haline dönüşebiliyor. Yani bir akciğer apsesi diyoruz. Yine bunlar da oldukça tehlikeli. Yine hemoptiziyle karşımıza çıkabiliyor. Yabancı cisim, akciğerde bir yabancı cisim bulunabiliyor. Öksürükle beraber bu nefes borumuzda orada küçük kanamalarla beraber yabancı cismin yarattığı etkiyle yine hemoptizi görülebiliyor. Travmalar, bir trafik kazası olabilir, bir yüksekten düşme olabilir. Göğüs kafesine darbe yediğimiz zaman, darbe aldığımız zaman ilerleyen saatler ya da günler içerisinde yine bu nefes borusundaki anormalliklere bağlı olarak yine öksürmekle beraber karşımıza çıkabiliyor. Bazı özellikle kalp hastalarında yine bunlar da karşımıza çıkabiliyor. Birçok hastalıktan dolayı hastalarımız bazen kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorlar. İşte bu kalp hastalığı olabiliyor, yine akciğerde bir pıhtı olabiliyor. Buna bağlı veya beyindeki bazı hastalıklara bağlı kan sulandırıcı kullanabiliyorlar. Bunların yüksek dozda, fazla miktarda kullanılması, kontrolsüz kullanılmasıyla beraber yoğun bir kan sulandırıcı sıklığımız ortaya çıkabiliyor. Yine buna bağlı da karşımıza hemoptiziler gelebiliyor. En sık karşılaştığımız bunlar. Tabii bunun dışında farklı sebepler de var. Onları belki daha sonra da konuşabiliriz hocam. Değerli hocam, bu hemoptiziyle karışan diğer hastalıkların ayrımını nasıl yapıyoruz hemoptiziden? Hocam, hemoptiziye benzeyen birçok hastalığımız var. Birçok hemoptiziyle karışan hastalıklarımız var. Veya akciğer kaynaklı kanama sebepleri var. En sıkla karşılaştığımız yemek borusu ve mide ile ilgili olan kanamalar. Bunun dışında ağız içerisindeki herhangi bir patoloji, bir hastalık varsa, yine burun bölgesinde herhangi bir kanayan bir bölge varsa
buradaki kanama alanları ağzımıza ulaşmakta. Yine ağzımızdan çıktığında öksürükle ya da yani yine balgamla beraber çıktığında yanlışlıkla bir akciğer kaynaklı kanama gibi değerlendirilebiliyor. Yine bir diş kanaması bile, diş eti kanaması bile tek başına esasında bir hemoptiziyle karışabilir. Yine önemli bir ayrım sağlayabileceğimiz noktalar var. Bazı ipuçları var. Acaba bu bir yemek borusu, bir mide kaynaklı mı ya da bir akciğer kaynaklı mı? Bunu nasıl anlayabiliyoruz? Sıklıkla hemoptizide kanama öksürükle ya da balgamla karışık şekilde gelebilmekte. Yine kanama kan köpüksü bir halde olabilmekte. Rengi sıklıkla açık pembe ya da açık kırmızı gibi bir renk olabilmekte. Bunlar önemli ayrım noktaları. Ancak yemek borusu ya da bir mide kaynaklı olduğunda ise daha koyu renkli bir kanama olabilmekte. Kusmayla beraber gelebilmekte veya daha doğrusu. Bunlar da önemli ayrım noktaları. Hocam bu hemoptizi hayatı tehdit eden bir durum mudur? Yani riskli bir durum mudur hastalar veya hastalar için? Evet hocam. Hocam hayatı tehdit edici bir durum olabilir. Hemoptizi önemli bir sonuçta bir semptom bulgu diyelim. Özellikle miktarının fazla olması. Bizim için bazı farklı şekilde farklı kaynaklarda farklı yorumlar yapılabilmekle beraber yine kolayca anlayabilmemiz açısından bir 24 saatte 3 su bardağını geçecek kadar bir kanama oluyorsa bu hakikaten biz majör dediğimiz bir büyük kanama. Bu hakikaten hayatı tehdit edici bir durum. Hiç bu kadar beklenmemesi gerekir. Yani kanamanın böyle bir seyir alabileceği tahmin edildiğinde mutlaka bir acil hekimine yani en az belki bir 112'yi aranarak ya da en yakın yanımızda bir arkadaşımız veya yakınımız tarafından hızlı bir şekilde acil servislere, hastane acil servisine ulaşılması gereken bir durum. Ancak daha az kanamalar olabiliyor. İşte bu sınıflamalar yapılmış. Bir su bardağı, 3 su bardağı arası gibi biraz daha orta dereceli kanama olabilir. Daha azına da daha düşük seviyeli, daha minör kanamalar diyebiliyoruz. Ama dediğim gibi eğer kanama şiddetli her öksürüğümüzde yoğun bir şekilde kanama gelmeye başladıysa bunun ardı arkası kesilmeyebilir. Daha panik olmamız gerekir bence. Hızlı bir şekilde hekime ulaşmamız gerekiyor ki yapılması gereken müdahalelere izin vermek açısından. Yani böyle bir semptomu olan arkadaşı yani hastamız en yakın sürede hekim Evet hocam. arkadaşıyla görüşmeli. Peki hangi bölüme başvurmalı? Kime Hocam, başvurmalı? evet hocam yani şimdi burada bu majör kanama dediğimiz yani şiddetli işte 3 su bardağı dedik buna kadar yakın bir kanama oluyorsa artık burada herhangi bir branş ayırt etmeksizin e, ulusal 112 hemen acil servis koduyla beraber en yakın hastanenin acil servisine hasta giriş yapmalı. Çünkü artık bu hayatı tehdit ediyor. Yani hasta ölümle yüz yüze hızlı bir şekilde hastanede onun müdahalesi yapılması gerekiyor. Ama bu kadar değil. Yani diyelim günler içerisinde geliyor hastanın. Balgamla karışık bir kan geliyor. Sonuçta eğer bunun da sıklıkla az önce konuştuğumuz gibi akciğer kaynaklı olma ihtimali de yüksekse az önce söylediğimiz bulgularla beraber bir göğüs hastalıkları uzmanı tarafından değerlendirilmesi önemli. Tabii ki ulaşım zorluğu var. Ulaşım sıkıntısı varsa da yine bir acil olabilir, bir iç hastalıkları uzmanı olabilir. Sonuçta ilgili branşlar bunu tanısını tam detaylı koyarak bir göğüs hastalıkları hekimine hastayı refer edebilirler. Kanama, hemoptizi az önce konuştuğumuz gibi hemoptizi akciğer kaynaklı olmayabilir. Hasta yanlış değerlendirebilir. Mesela bir yemek borusu kaynaklı veya bir mide kaynaklıdır. Ve o zaman da hastayı bir gastroenteroloji uzmanına refer ederler. Bu şekilde uygun tedaviler, tanılar konup hastalara müdahale yapılıp tedavisi yapılabilir. Peki hocam bu hemoptizi yakınması olan yani ağızdan kan gelmesi yakınması olan bir hasta hastaneye başvurduktan sonra onu neler bekliyor? Yani ne gibi işlemler yapılıyor? Evet hocam. Şimdi az önce konuştuğumuz gibi eğer bir majör, büyük bir kanaması varsa zaten acil servise gittiği andan itibaren hemen hastanın bir kere güvenliğini sağlamak gerekiyor. Yani hastayı stabilleştirmek dediğimiz hastayı belli bir kontrole tutmamız gerekiyor. Hava yolu açıklığının sağlanması gerekiyor. Hastanın kanamasının bir stabilleşmesi gerekiyor. Bu nedenle de öncelikle acil serviste şiddetli kanamalarda
kanamanın yeri mümkünse bir akciğer grafisiyle tespit edilebilir. Yine kanama eğer tabii ki çok şiddetliyse daha kötü sonuçlar da bizi bekleyebilir. Kötü derken hastayı biraz daha konforunu bozan nedir? Hava yolu açıklığını sağlamak için hastanın entübe edilmesi gibi. Yani bir ağız içerisinde bir aparat koyarak hastanın solunumunu cihazlar aracılığıyla devralmak. Neden? Çünkü hava yolu açıklığının sağlanması lazım. Hastanın hava alıp, oksijen alıp vermesi gerekiyor. Bunun açıklığını sağlamak için olay bu kadar ağır da olabilir. Tabii bunu sağladıktan sonra da ne yapılabilir? Hemen bir bronkoskop dediğimiz, yani aynı böyle bir mide, özofagus mide tabii daha sık yapılan tetkiklerdir incelemek. Hani halkımızın anlayacağı şekilde bunun akciğere yapılan işlemine de biz bronkoskop diyoruz. Bronkoskop cihazlarıyla kanama varsa kanamanın yeri, yani kanama zaten var ama acaba akciğerin neresinden kanıyor? Hangi akciğerden kanıyor? Sağdan mı, soldan mı, üstten mi, alttan mı? Bunun yeri tespit edilebiliyor. Eğer bronkoskopla müdahale edebilecek bir noktadaysa belki bronkoskop içerisinden bazı ilaçlar vererek bu kanama o anda geçici olarak durdurulabilir. Hastalığın seviyesi, hastalığın yeri tespit edilebilir. Ardından kanama sakinleş veya kanama stabilleştikten sonra tomografiler çekilebilir. Tomografilerle daha detaylı akciğerin neresinde problem var veya hangi hastalıktan dolayı hemoptiziye yol açtı, bunlar detaylandırılabilir. Bir bronşektezi dediğimiz bronşların genişlemesi olan bir hastalık. Yani bronşlar genişlemiş ve bu hastalar sık sık da esasında hemoptiziyle başvurabilir. Diyelim sınırlı bir hemoptizisi var. Düzeltiyorum, sınırlı bir bronşektezisi var ve çok sık kanıyor. Radyoloji tarafından sıklıkla hastanelerin, üniversite veya eğitim araştırma hastanelerinde sıklıkla bulunmakla beraber kanayan, bu sıklıkla kanamaya sebep olan bir bronşal arter vardır. Bu bronşal arterler radyologlar tarafından görüntülenip kanayan bölgesinde varsa burası küçük böyle tıkaçlarla tıkanıp işlem sonlandırılabilir. Ancak daha büyük bir kanama buna zaman yoksa bir acil cerrahi de yapılabilir. Bunun dışında tabii ki kanama daha düşük miktarda, daha az miktarda veya orta dereceli bir kanama olduğunda da bu zaman tabii ki acil servislerde değil, bir göğüs hastalıklı hekimi kontrolünde daha elektif dediğimiz şartlarda işlemler yapılır. Nedir bunlar? Akciğer grafisi, tomografiler, yine yapılacaksa bronkoskopi de yapılabilir. Yine kanamanın olası diğer sebepleri, hemoptizi diyoruz ama hemoptizin olası diğer sebepleri olabilir. Bunlar detaylı araştırılabilir. Mesela işin içerisinde bir romatizmal hastalık olabilir. Ona bağlı bir kanama ortaya çıkabilir. Bunlar detaylı olarak tespit edilir. Hemen hızlı bir şekilde kanamaya yol açan esas hastalığın tedavisi başlar. Hem bir yanda kanamayı durdurucu hem de ana kanamaya yol açan hastalığın tedavisi beraber başlar ki hastalarımız güvenli bir şekilde tedavilerini sonlandırmış olurlar. Peki hocam tedavi için ne yapıyoruz biz bu hastalarda? Tedavi planlarımızı nasıl gerçekleştiriyoruz? Mesela Hocam tedavi cerrahi esasında tedavi, ilaç tedavisi, medikal tedavi, cerrahi tedavi nasıl bir yöntem seçiyoruz, tercih ediyoruz? evet, hastalarımıza uyguladığımız tabii ki hemoptizinin sebebine yönelik hemoptizinin yani hangi hastalıktan dolayı ortaya çıkmasıyla beraber hangi ilaçları vereceğimiz veya hangi yöntemi uygulayacağımız belli olabilmekte. Örnek bir tüberküloza bağlı bir hemoptizi oluştu. O zaman hem kanamayı durdurduktan sonra aynı anda da tüberküloz hastalığının tedavisine başlıyoruz. Diyelim bir akciğer kanserine bağlı bir hemoptizi oluştu. Akciğer kanseri yeni tanı bir hastalığıdır. Akciğer kanserinin tanısını koyuyoruz. Hem bronkoskopik olarak olabilir veya diğer yöntemler olabilir. Tabii ki aynı anda yine kanamayı durdurmak için bazı şurup gibi bazı ilaçlarımız var. Yani medikal dediğimiz tedaviler var. Bunları uygularken aynı zamanda hemoptiziye sebep olan diyelim akciğer kanseri hemen bunun tedavisine başlamamız gerekiyor ki yeni bir hemoptizi ataklarına yol açmasın. Veya bir romatizmal hastalık olabiliyor. Vaskülit dediğimiz bazı damarsal hastalıklar olabiliyor. Bunlar da hemoptiziye yol açabilmekte. Her hastalığın da kendine özel bazı ilaçları var. Yani bunları uygulamaktayız. Bunlarla beraber hem hastanın primer tedavisini yapmakta hem de hemoptiziyle mücadele edilmekteyiz. Bir akciğer absesidir. Akciğer absesinin mevcut bazı cerrahi kriterleri vardır, ameliyat kriterleri vardır. İlaçlarla belki çözülemeyecek durumdadır. O zaman belki de hastayı ameliyat almamız gerekiyor. Veya bir bronşektezi dediğimiz bronşlarda genişlemeyle seyreden bir hastalık. Yine sınırlı bir bronşektezi ise yani yaygın bir akciğerde yaygın bir tutulum yoksa bronşekteziye bağlı
ve bu hasta sık sık da hemoptizi nedeniyle acil servislere veya hekime ulaşıyorsa bu hastanın konforunu ve sürecini bozmaktadır. Bu hastalarda da cerrahi olarak mevcut bronşektazik alan cerrahi olarak çıkartılmakta ve sağlığına kavuşmaktadır hastalarımız. Yani ana patoloji esasında hocam, yani primer hastalığına bağlı hangi hastalıktan dolayı hemoptizi oluştuysa ona yönelik müdahale. Ana temel prensip bu olmakta. Hocam çok güzel özetlediniz. Öncelikle hem hasta ve hasta yakınları hem biz hekimler için önemli bir konu bu hemoptizi. Dikkate alınması gereken bir konu, önemsenmesi gereken bir konu. Bazen erteleniyor, önemsenmiyor ve altta yatan, sizin de belirttiğiniz gibi bazı hastalıklarda geç kalmış pozisyona düşüyoruz. O yüzden dediğim gibi dikkate alınması gereken ve hastalar ve hekimler tarafından da önemsenmesi gereken bir konu diye düşünüyorum. Değerli hocam, saygıdeğer hocam, verdiğiniz değerli bilgiler ve katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Değerli halkımız da konuyla ilgili ayrıntılı bilgileri ve bizlere Türk Toraks Derneği'nin internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Sağ olun.